Assalamu alaikum, aijja Mer 12 tarík 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Busidong cóoror elakat asé dé Rohingya ókkol Mog bagir zulumore foittó din sóktir sáte buk gorá forer. Militeri loi larái óiye dé héla ebbar nizor górbari sáriyoré begór betor ói ówa foijjé. Ehón larái furai baade yó manúic ókkolore fara ókkol lari félaiyóre ek zagattú ar zagat nizai rakédde híyan aró bicí maincólla bifod ói giyói. Mog bagi ókkole Busidong cóoror elakattú becá-becí Rohingyar furana fara ókkol lari félaiyé. Yíantu hoek dinor bútore Busidongottú tinnán farare abaró lari félaiyé. E lari félaiyé dé farar manúic híinoré Lawade Prancing hoó dé fara híyanor bilor mazé bacá bandi tákiballa Mog bagi ókkole húkum diyé. Ehón manúic híin héçe táki nofariyóre nizor dec sári dáiballa buliyóre toiyari loiyé dé híyano hóbor niyoli aiccé. Busidong cóoror elakat asé dé Kajjebe Kembing fara, Kanje Ping fara, Bayontuli fara ódde Monci fara iínoré ARSAr bahana diyoré e farattú uçí zaibálla manúic ókkolore mozbur goijjé dé. Tulí di félaiyé dé faijja manúic híinoré Lawade Prancing hoó dé fara híyanor bilor mazé bacá bandi tákiballa Mog bagiye húkum zari goijjé. Ehón baricór thaim ar hórainna thaim, eén goromot bilor mazé kibáfe zibon goríbo hoódde, yían manúic ókkole sinta gorér. Baricá zot dile bil zaga híin dhufi zagói, ar zaga híinor mazé batáco bicí bazé. Honó ekkán gas gusala nái, faní faiteyó muckil. Eén ekkán biran zagar mazé maincóre zai tákiballa mozbur gorédde. Goto giyé dé macór mazé Busidongottú homot 37cán farare tulí félai baade manúic híinoré begór betor gorí félaiyé. Ziínor nam hoilé bicí lamba ói zaibói. Rohingya zati ókkol mar feçottú foijjé loti durat asé, hone kiyólla duredde, monzile moksus nái, kessú duri duri hóbore feçot giyói, ar kessú durat asé. Tobe céyo otónor muhábbot, otónor azadi, nizor otónot insáf kayem goríballa jihád gorá hoóde híyan Rohingya ókkolottu bor ói giyói. Indiyar mazé zai táikke dé Rohingya ókkolore Indiyar sorkare dóriyoré Bormar hékule far gorái dibálla buli doriyar mazé asé dé Andaman diyar mazé nizai raikké. Héntu Bormar hásainna zagar mazé nizaiyóre laif jeket findái doriyat lamai diyé dé héndilla hóbor niyoli aiccé. Indiyar mazé am pablikor uore hamla ónor baade Indiya Pakistan loiyóre hoçahoçi ódde halot ibár mazé musolman ókkolore target bana cúru goijjé. Héçe bútore Rohingya ókkol zai táikke dé hítara targetot foijjé dé. Zaga bozagattú zai zai dóri dóriyoré hítarare Indiyar sorkare plen loiyóre Andaman diyar mazé nizai raikké. Maktub hoóde Indiyar hóbori hagos ekkanor mazé 43 zon Rohingyare Bormar doriyar hasa loiyóre félai diyé dé híyan hóbor leikké dé asé. 42 zon Rohingya híin UNHCR or kard faiya manúic ó asé dé híyan zana giyé. Rohingya ókkolottú dec táki, gór táki, zomin zaidad táki baade yó for dece dece zurer, nizottú hári giyói dé decólla honókiye wafes loibar sinta nogorér. Ziyánor notizar mazé Rohingya zati ókkol zaga bazagar mazé beijjotir cíkar boner, mootor cíkar boner. RRB sóiyoddá fúner cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.